Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Sekaa waé. Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Boya titiang cunguh. Kanti ring tangkal nénten. Duaning orang tangkil mundur suécan di kota mriki. Sira! Sira, sira, sira. Nah, nah. Sira! Itu si nulis sih, Pak. Cina, Cina. Ya, itu. Sané sakti. Manglarang. Ané luh, seksi sama celana. Ale, ale. Iya, suksma terus ngomong dia. Wah. Akhirnya setelah 15 tahun lalu, titiang ngayah mriki pidan kondén dadi sengap ngiring ka mangku kéja. Mangkin malih niki ring Pura Dalem Sela Pegat, Lempang, Kabupatén Klungkung. Wah, ngiring sesuunan titiang mara bos kami Douglas. Ada pemuyutan ya, Nggih, kolok ternyata. Tapi lebih hebat, nah, kolok tuh lebih hebat. Obat apa? Pedih sing bisa tuh. Tapi mangkin niki calonarang paling spektakuler malam hari niki wénten lima calonarang. Di Bangli, di Klungkung ada telu, di Gianyar ada dua, di Tabanan besik, mangkin liak terpecah di Bali. Ané demen bangké asam manis ke Tabanan lagi. Ané demen bangké agak asin, niki ke Lempang karena bangkéné kalau ke pasih, pengumuman. Taluhnya dari taluh asin, sosisnya sosis pas pecah. Yén ngomongang bumi Klungkung, ulun sing ada ngalang, berbagai aktivitas seni nyidang niki, astungkara di penabuh tok-tok, kang kendang sing nganten-nganten. Kendang aja ya, dua. Nek, tetap muncul. Paling pasti, goreng. Ini serius, sama serius nih, Kak. Tidak dua, tidak dua. Sekarang masih bocor, mau ngejak ya. Ngedap, jangan utang. Bunuh. Douglas aja kalau. Iraga uli di belakang, wéh, tak sebel misi baju misi logo partai. Wah, ini pengurus nih. Si urusan perintah, sing idup labuh. Ini kanti suwun, tak ada sing idup labuh. Apa itu? Apa? Ya, coba, coba, ya, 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 berarti ada stroke. Di sini, ini udah dua bagi-bagian. Aduh, luar biasa. Maro ini ngigel, bocah ngigel di Klungkung, Klungkung ngigel Lempang. Di pasar, di Klungkung, di dalam pekat, tongos ngigel pidan, sekolah jadi pelagina, oke. Sampun nyidang ngaturang ayah, ngiring Ida Betara Napak Pertiwi, bagian dari bentuk kita melestarikan seni dan budaya warisan leluhur iraga di Bali. Orang hidup di Bali itu nak mula harus iraga genep dadi jero. Lekad di Bali, pang ngelah kebisan, hidup di Bali, pang nawang agama, lekad di Bali, pang ngelah ané madan kebisan, hidup di Bali, pang nawang sastra, pang genep. Maka nak Bali itu nak luar biasa, mayadnya cara jani di Bali. Wih, kurang ajar. Wah, kéweh mayadnya, Pak. Apa kéwehné? Ping kejang répot. Apa répotné? Pikirné gaé kéto gaé seperluan. Di Bali itu gampang-gampang duit. Nak yadnya itu tengah simbol. Maka iraga magama di Bali magama simbol. Simbol yadnya itu telu. Segitiga, segi empat, bunter. Telu. Segitiga, bedék. Bedék, asal apa bedék segitiga. Yén di Banten, cau. Anggon sanggah cucuk segitiga. Segehan, anggon tangkih segitiga. Mangda nggih segehan merepah. Harus tangkih segitiga pondasi. Yén di gamelan kecek. Mangda kecek di muka, sedeng ngajak kecek di belakang. Isi penyu, simbol bedawang nala. Mangda sing ada, nak kecek isi pecel lélé. Pasti penyu. Manajemen bisnis yang paling lancar. Asal ngomongnya kecek, cek, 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 lancar pipisnya. Di sekolah. Asal ruwet pipisnya, kacek, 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 gitu. Asal sing tepuk buat pengeluaran pemasukan, pecekak, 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 kecek. Yang di manusia segitiga, nih. Nah, kalau bentuk cawetnya segitiga. Nih pondasi awak, mulang pekelem dan mendem pedagingan. Nih. Makanya konsep di Bali apa? Pur, buah, suah. Asal nih bangun ke kuburan. Itu macam-macam. Ini isi buah, makanya buah basah, suah ini. Makanya konsepnya sederhana deh. Ya kurang jadi loh. Mangkin hari raya numpuk Galungan, Kuningan. Begitu misi niki Galungan, ujung apa takon? Nah, di penampan ini ketemu Purnama, tadi napa? Tadi ya. Ané sing dadi, ané sing dadi to, ketika sing nyidang melipe. Dia nampak, nyak ketemu Purnama, ketemu truk, ketemu apa sing dadi? Asal sing nyidang melipe, kéto guminé dadi. Bé céléng jani mesti cira pidan. Yén pidan makan bé céléng mikir Galungan, puih. Cara narmas asal. Mikir Galungan, puih. Urutan betunggu. Lingkar-lingkar coba debu, tapi tunggu. Jangan. Bé siap pidan ngalih banyak otona. Mara makan bé siap, yén sing ngononin, sing ngononin, sing ngajak bé siap. Bé paling bunguté nguber siap. Jani siapé nguber bungut. Telepon 14.045 teka main modal. Itu. Pidan ngajak panak apa nyak? Negak, negak. Douglas lagi dari, oh. Oh. Douglas itu paling hebat, iraga waras bisa mau, oh, bener. Ya, kabar ada? Iraga bener, ya. Udah, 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 pengaruh tuh. Hebat, ya. Makanya ya zaman pidan, jerit-jerit orang, enggak, enggak. Dapat, dapat. Menjadi para hero. Enggak, dengan hemat. Enggak, Ci. Apa, Ci? Gitu ya. Kenapa? Karena sing nu mana sing mau papak. Keras pengaruhnya, Bu. Bapak sareng sami, ibu-ibu sareng sami, yén dina biasa mapak nasi, bang, panake pasti boh. Kena pas gede, nyabit dua isi masih kat. Tebal bahasa gede. Bang, bang, a, a, a. Ya. Enggak, enggak. Jadi panake gitu. A, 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 amah. Panake itu, cara panake itu pada sapi lah, Kak. Yang nanti pada sapi lekad méméné hepatitis. Umur 8 bulan kandungan lekad, prematur. Wah, 5 bulan, bedulu di akuarium. Suruh BKK misi, misi, iya, akuarium. Ibu lagi mimpi kene para anggota sing dadi nyonyonin, Pak, gitu dokter. Karena ibunya hepatitis, nggak boleh ya, jangan kasih ASI anaknya. Ya, Bu Dokter, kasih apa? Kasih susu saja. Wih, ke supermarket paling ada susu saja sing ada. Ada susu bendera, susu Depo, susu saja sing ada. Nggak ada susu saja, Bu. Susu apa aja kena cineman gitu. Dokter, bang susu sampi. Uling satu hari ngamah susu sampi kanti umur 4 tahun. Jadi susu sampi. Apa ini ngobrol? Makan deh. Ini di panakné masaut montor pasti bacané ngamah susu sapi. Asal ngamah susu kambing, panakné pasti jaluk. Anak jangé pada berdua susu kambing apa? Jaluk. Bék, terus. Bék. Kembali upin-ipin. Aduh. Aduh, aduh. Papa, aduh. Gitu. Bener saya, makanya Pak Gubernur mau de bangun balik upin-ipin. Dari panganan tradisional. Ngigel. Ngigel. Pokoknya gambar, nyastra. Yang paling jangé nak belén tuh. Uluk-uluk sing dadi. Ané paling kelih, uluk-uluk pidan teng. Mara pidan, mara umur 2 tahun, uluk-uluk. Nah, jadi sing uluk-uluk. Pidan uluk-uluk. Kamu ikut? Mana? Mau tadi bapak ke Buleleng, ikut. Ikut, ikut. Uluk-uluk. Mandi. Ya, ya, ya. Mau mandi. Buka bajunya. Buka baju. Buka celananya. Buka. Bapak tak buka. Buka, ya, begitu. Ya, ya, ya. Itu tawetnya. Buka. Takon, "Itu apa?" Oh, coba tuh, anaknya takon gitu. Isi uluk-uluk. Isi coba lagi deh. Coba lagi deh. Isi coba lagi, coba lagi. 12 tambah 12. Nah, kita mau bicara lagi, ini sebut. Nah, lagi, lagi. Tuh, jenik-jenik gitu, buka, buka. Iya, apa ini? Coba tuh dulu. Oh, ini namanya. Coba, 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 coba. Yé, pada sopir ini. Ayo, coba, coba, coba. Ini coba gini. Ini bani itu. Padahal semua ini, ini bani itu. Terus, bani lawan tuh, bani lawan. Hebat, ini makanya di Bali nak tenget. Ya udah, ya tuh kedidihan nih, ngelah nyama pada ajak mekengan. Ber! Ber! Ini paling kayangan, paling soléh. Besuk ini, oh, itu bin besuk. Petang koi cerita. Ada nggak mau pesu ini? Ini nyum sih nasi. Ini, belum, belum. Ah, gede jimat, gede jimat. Gua tunangan malu. Tidak, gua nyanyi kan? Nah, oke, karena aku peraturan gubernur, Pak Gubernur pensiun di tanggal 5, yén umur 30 sing nganten, masuntik mati. Ya. Ya, gampang ya, di umur balik. Penampilan bidan dong. Cuma buruk ya. Mulai korea covid, dari covid lu nih. Tompeli, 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 gigi benyang. Apa? Ada lagi. Ada lagi kipas. Kipas terus. Ya, terus, terus. Didik, didik. Ah. Suksma. Nggih. Ya, nggih. Ibu sabaran kasih nih. Kapal. Beneh beliu nak kerauh. Nggih. Mumpung gedén watang. 105 menit. Bener nih negat kok nyak kerauh. Aduh. Aduh. Lu luungan watangan monto gedéné lancar daripada saudara koné itu bangun watangané itu. Beli siapa? Lu uyang-uyang cenot. Ini rusak mundur cangin. Ini maluné lampu mula mati si Mbak nih. Eh, Douglas lah kayaknya. Iya, Douglas. Ada tuh, kini apa, pembina Partai Gerindra. Akang Aleka. Di kamar. Bungut sih, belum bang, walik di malu. Dan begitu kita hidup ini. Idang, memang. Lampunya ini, ada tegang itu. Eh, itu, iya, dia mesaré. Iya, kamu mesaré, ini mulai aja deh kamu. Kiap kamu ya? Mas Bonga. Lagi kabelnya di mana ini? Pegat, pegat. Oh, pegat. Coba sini, sini. Aja sebelum aja. Sini. Oh, pegat sama ini. Ada di pajak itu. Ingat. Oh, itu ajak ke Sulang. Kemudian? Reklamasi. Reklamasi. Kremasi, itu, jak awak sih banyak ngomong di tinggal nih. Di bumi Lépang nih, di bumi Lépang, pura sila pegat. Kalau sila pegat. Sila artinya batu, pegat artinya pisah. Maka dini ada batu yang pisah. Sila pegat juga berarti balé kembang. Sia. Iya, sila pegat itu balé kembang. Jadi balé kembang. Sala, sala, sila, sila tongos nak negak. Oh. Dumun, tongos nak negak zaman pidan batu. Batu. Jadi balé, makanya pegat, ya, balé pegat. Balé kembang. Oh, gitu? Mirip. Bungut sih, gaul sih, bisa mirip sih. Maka ada macam-macam sih. Nih, tinggal di mana cika pura kéné, tinjau cing alih luwih kéné, genah, coba ratu mah. Oh, aduh, oh, ayo, ayo. Apa tuh? Sing tak kira itu nih. Gua Douglas ya, bergaul Douglas, gua. Nyambung sama Cing. Aduh, aduh. Ketawa. Nah, dia mau balik ini kan kena, wah, buat kan, buat. Ada, oh, makanya hebat ini bangunan-bangunan kuno ini luar biasa, orang ini. Ini jembrot nih. Ada timpal ledung ini. Minyak teka nah, gitu kan. Dini ke tukang undang wayah, mana. Iya. Konsentrasi, tenangkan, tenangkan. Nggak kena kan dirimu tanah. Seperti karpet semua. Pidan tukang undangné Mangku Komang Dasep. So betén tanah, so duur langit. Da ngraosang pangliakan panugrahan. Rahayu pangsi. Ada kucing pesu. Mati uling ditu kucing pesu. Eh, bodoh. Eh, pemenang Betara tuh cicing, cicing, Betara kucing, cicing. Apa sih, dah? Ini murid pesu. Itu. Wéh. Adi jelema sing nawang unduk kéné pesuné. Eh, paling sebenarnya. Eh, malah aku ternyata uang mesin tuh. Eh, ini nah. Itu boleh pesu. Sik, sik, aduh, sik, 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 pesu dah. Bisa aja, liu aja. Aduh, Pemedal. Lemah-lemah, né ngorin ci pesu nyén. Oh, udah ci pesu. Dijo bakal ci jajané. Itu orangnya jago bogan itu. Eh, bogan atur tuh, bocor. Oh, ya ngamang kita dua. Di palsing ya, Mang, tuh. Hah? Jam sing, Mang. Di jalan. Ya. Eh, si resep nih, Cik. Ya. Cak, gua asal gua nak makan-makan, cak, gedang kok paling malu. Ayo, buat. Ampun, Ci. Habis dua. Entah. Sampai berpikir nih, gila, atur nih jemak sih anu naik. Nah, ini jangan itu berarti mau ikhlas. Berarti mau ikhlas nih, ini maksud sih. Oh, ini jiwa nih. Nanti sana gitu. Semua, udah nih. Karena dua sebenarnya. Mugut sing indah. Gigi di sisi. Di lengan di sisi aja gigi tuh. Yamaha kan tanpa gigi jadi kilo pakai gigi. Apa namanya? Apa nih, Pak? Eme, eme, eme. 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 Dong, cak, mau jadi orang eme. Eme. Dong, cak, mau jadi. Iya lah, motor. Gua boleh, eme. Kamu beli motor dari tempat yang baru ya, Pak? Apa? Pasio marut, nenang kuah dulu. Kan bisa kuah. Pasio. Pasio. Sing pasio. Pasio. Aduh. Cak, kalau lama nih, nggak jarang ngelak, ya. Ah, di Sareng sami niki masih ring Lempang, Sampura, tiang lama, kecelakaan. Di mobil aja lah, kalau. Kecelakaan, kalau ada, itu di bebas, eh. Bebas, jam sing ngerti, nang dia niki, Pak, rame, Pak, wonten tilang niki, dan kecelakaan, Gus, ban yang liwat, Pak, yang ninggal Lempang, ini dan ngidang, Gus, Jolas niki ngoyong, lalu, Gus, dan Pak, yang berlama, yang dan itu wong yang ninggal. Sing ngidang, Gus, kena kecelakaan, yang aku, sing ada, Gus, kayak gini, kena, Gus, kayak gitu, yo. Daripada tuh, aduh, cemet, sesekan ini, ngelas, saya ini, Pak, dia keluarga, dia, ini, langsung buka jalannya. Mencelep, Ci. Mencelep. Onyo, terima kasih. Aku terima kasih, Ci, konyang bincang gedé. Gedé. Ada tabrak cicing. Ada tabrak. Cicing. Cing aku. Keluarga. Itu cing keluarga cicing. Mesti gedé ngin dah. Gedé. Berarti cicing mesti. Terus sebenarnya ngerti masih berarti. Ada ci kan jelas. Cang sing ngerti kan? Ci nggih. Cang sing ngerti kan? Nah, jelas. Ci nggih. Beli bakso kalau urusan tadi. Iya, iya. Nah, iya, iya. Ini dari mana, Bang? Nah, gitu. Mati. Motor ci mati? Mati. Di ci mati motornya? Itu dauh ini di tengah meja telah. Sing masuk ngisi telah hijau. Tangki ya. Di sini kita ngomong, kan telah ngisi. Nanti motornya dandan. Benar tuh, berarti nah, motor tuh uling hijau. Di samping. Di samping. Coba ci nak dandan di hijau. Sing ki maksud pertanyaan saya sing motor ci mati di hijau. Di tengah meja telah. Coba ngisi telah di hijau. Di tangki ya. Sing kan dandan motor. Bener, dandan motor uling hijau. Di samping, nah, di samping. Di belakang nyogok. Sing takon nggih. Motornya mati. Mati, bisa mati. Oh, di tengah meja telah. Berarti motor jelas ke tangki malu. Buang motornya mati. Buang. Jelas sih mau julid takon ini malu. Jangan lu mikir, romen ngaya ke depan. Iya. Liu saja nih aja. Wih, bah Dewa Ratu. Di sini ada bonek. Ini cetak kepin, kepin kita pada kepin. Lihat, teko. Biar kuning, biar parah, biar jenah. Kata, makanya Santai, anjing. Santai, anjing. Mana gitu? Dewa Ratu, Dewa Ratu. Warna merah. Ternyata lampu lebih lain siapa? Petasan ini marah gelap, gelap nih. Hah? Wes saja, bumi itu gaji. Ini. Tapi, piah. Kelepit. Guna-guna. Lah, guna-guna. Nah, gue lihat ibu ini kan sebenarnya. Kayaknya, apa maksudmu menghadang kehadiranku? Bahasa Indonesia gitu ya. Kelepit. Piah. Kelepit. Piah. Iya, nah, nyampe apa sih? Oke, iya, iya. Kelepit. Piah. Nah, nyampe apa sih? Aku sudah dia lihat, aku sih langsung tanggung jawab. Wah. Oke, iya, iya. Langsung mungkin lihat, aku sih, hai, hai, hai. Cicing. Oh, cicing. Ci bisa membedakan, jadi kan harus suara bias nih. Maksudnya? Jadi hati-hati di Klungkung, di Gianyar, Tabanan, Denpasar. Seluruh Bali. Leleng di sini. Ada seluruh Bali, bukan jangan. Seluruh Bali kita nah. Apa namanya? Seluruh Bali. Cicing nih, ini kalau ngomong, iya, seluruh Bali. Seluruh Bali. Ada Bali orang ini. Seluruh Bali, bukan Bali. Nah, ci nyambung ya, tuh, bungut ci benyam, ci cupit bisa nyambung, ci nyambung tuh. Maksudnya apa orang ya? Seluruh Bali. Tuh, nah, ci, nih orang itu Bali. Ya, ci bungut jari. Nah, ci bungut jari, coba orang ci Bali, nah. Nah, ci bertukar bungut kan sebelum. Iya, jangan tuh. Onyet. 12. Sing ke Bali tuh. Kayaknya ada dendam sebab biasa tuh. Iya, rabies jadi cicing kacakan. Hah? Sebenarnya penyebabnya cicing rabies itu bukan cicing Bali. Tapi kenapa sih? Karena penyakit-penyakit dari luar tuh. Masa? Ah, ini yang ngobot cicing Bali pidan zaman pidan. Apa ada penyakit rabies? Tapi kenapa? Penyakit anjing gila muncul mulai ada ekspor anjing dan impor anjing. Oh, gitu? Oh, cicing Bali itu dah cicing paling dua. Ada lagi. Apa cicing kacangan aja apa? Montok kayak begini. Hah? Ya cicing Bali mungkin apa ini? Iya, tergantung apa teko. Oh, iya, misalnya bos kan, kan? Bos teko ngongkong cepok. Cicing Bali tuh. Oh, kasih ya. Cicing Bali. Iya, iya, ada nak lihat, kan? Ada tamu. Oh, gitu. Oh. Iya, ada nak ngirim cetik. Nah, ngirim cetik, pasangan baik satu kalung. Pengen. Oh, gitu. Kalung, satu kalung. Iya, nemu nak lihat. Jam 10.30, ganti jam 2.30 pasti itu. Iya, iya. Karena jam monto liak sedang berpacu dalam melodi. Oh, cicing. Ngeling gitu. Ngeling gitu. Main nemu nak mati. Iya, munyinya. Terang bulan, ya. Lu mau ngaku ijazah? Kira ini bungut jasa blok nih. Kadang gue sewa, semoga. Anggo, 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 be semprot, be semprot. Nah, pamanggo ya, pocol nyewa. Panggilan rabies itu lagi. Apa? Penyakit rabies itu. Nah, kene jangan lah apa sungai apa lu? Itu sing carane. Ajak tekep ben kembang rapi, semprotangi banci lantas. Itu usah kan gue. Aing, marbak kembang rapi, sudah kembang rapi kurang jelas lebak. Masa? Oh, selem-selem warnanya. Nah, nah, Bang. Oh, Nyama kabéh SDT itu. Apa? Nyama kabéh SDT itu. Cepat, cepat, gelem lu, nyama kabéh SDT itu. Nyamuk rabies, ai. Ada. Rabies. Apa namanya? Sodes kéré. Nyamuk ada Aedes aegypti. Debu itu penyebab. Makanya yén bin mani nepuk ci cicing galak. Do cing lain. Kéngkén sebenarnya. Nak tua-tua pidan, nak berdua-dua cing orang nak kaya nepuk cicing galak, ingat jelek bungset. Mupuas. Belik mata. Oh, modern, modern. Ya, ada cicing. Oh. Semakin jelek, cing parah. Sing cocok itu ada kucing munyi cicing. Yén iya cocok itu. Yén cang. Yén ci. Itu bojog ya. Dong, lép, semakin cing lép, semakin cing boleh cara keramat, lép, padon. Lép, padon. So, lép, padon, mupuas, eh. Mupuas, eh. So, jelek, bungset, eh. Hah? Alih cicing dong, alih, yo. Hah? Oh, ketep pedis, kan? Ada mesti ketep-ketep. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kalau ngacuin cicing, nunas panugrahan. Ini kan cicing, ini cicing. Sang Hyang Scooby-Doo. Puk, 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 pas, puk, puk, kan, boné, ketika ngadeg, boné ceketuh, kan? Cuk, kanti amah, wah, sida buktiang, minta, wah, si buah cicing, dong. Tapi ada ide sama sih. Dia wah, paham, cuma kecuh. Boné, cuma kecuh, bungut, cicing, orang. Jangan takon, Kenci. Enggak. Pang kuda, ci, pelin, ngecuin bungut cicing. Tadi apa, Ci? Samrah bungut cicing. Ci, teori, kan, apa, cang mau nyoba? Bukan nonton nganten. Hah? Wih, sudah jago main, eh? Ya, macam kan di rumah Ci, cang ada kalau bener lewat gang, Pak, ya? Parkir, Pak. Ah. Ada yang Jumat, Ci, nungguin orang yang nanangnya Jumat, gitu. Ah. Ternyata ada juluk Jumat, Ci. Ah, wah, Ci, bisa lihat Jumat, ya? Ini dengar seperti itu. Nanang, jadi cicing. Juluk ke orang. Dia coba telepon. Nah, wai, jatah, ada dekat cara Jumat, ya, ada berapa kali patau, nai. Bek bunga. Undangan aja, nah. Ini naik ya motor sih, apa mau dicebat sih, itu kalau galak sih, itu menaik tahu. Galak ini cicing, eh? Jelek yang di gang. Ah. Di gang Kamboja ada tuh. Ah. Jelek yang kamu, ada cicing nih. Ada, ada. Mana ini? Ada sing, Raji. Dia cuma jelek ini, ini. Oh, masih mau kerangkeng gitu. Sing ada, sing ada cicing. Dia cuma sing ada semua sih. Dia cuma jalan, ya sedang ngasih, cuma jalan, coba. Ah. Lép. Eh, kan rumah aja cicing, liu galak-galak. Liu ada so, dua, telu, empat, lima, dua. Lu masih ngerti? Langsung nang lép. Bukan mulai inget nang nanang dia. Ah, udah, udah, lép mata, eh. Lép mata, eh. Mupuas, eh. Mupuas. Jelek bungset, eh. Nah, itu maju kaos, jelek bungset, kewak. Kok gini kan? Pas kita balik, cewek ada kundangan. Kok gini kan? Gek-gek silih bungset dia. Oh iya, jelek di bungset, eh. Pokangan di mancangnya. Kok gini kan? Beden bungsetnya bakal jelek. Kok gini kan? Jek iyo kaeng-kaeng. Ini kan? Ini cicingnya bengong ini udah. Bobot tuh jangan percaya. Ini sih percaya. Saya tantang aja cicing ini. Masa? Cicing ini beredar, beredar. Beredar, beredar. Cing kawin bungut, cing ngomong daripada cing nawang ada. Oh, cicing ini luar negeri, beredar, beredar, beredar. Beredar. Herder. Oh, udah, kita mau kerja. Herder. Tapi herder, herder. Kita mau lari sini aja dong. Hah? Kita mau aja. Hah? Kita aja. Engké, engké, biar menang, engké, engké. Wah, iya. Menang, engké, engké. Oke, cicing. Ya, biar cicing, cicing. Cicing galak, gitu. Galak. Ubah tuh, Pak, sih. Ubah, ubah, engké aja. Bisa ubah, dong? Sing. Tadi, sing. Nah, ya, makanan, kan, gitu, kan. Aja dia mau cing modal, sih. Nah, cicing udah, cicing udah. Eh, cicing jadi melah, kan, cicing igal apa, cicing? Igal. Nak bau muruk, nih, akan. Iya, saja. Yang manci tuh. Oh, nah. Beli mondo, ajang lebih-lebih, kan. Nah, yang penting, nah, hidup kan dengan, nah. Banyak hidup, munyin ci alus kalau. Sebenarnya daripada yang sing hidup, nyin orang ci mati yang mana tahu nih. Lu melengah, ci. Ci berdoa, timbal kan. Nah, hidup daripada hidup yang ada sini, gitu. Ih, maksudnya apa? Amin. Hei! Mana? Igal, boy. Ini cerita. Tunggu, ci, boleh. Hah? Sepak-sepak aja. Coba. Coba, ci. Ngapa aku sing pada salih? Ada sama aku di sini urusan. Tunas pica di anu gitu. Tapi kan ada buruan gitu, bisa tunas itu. Kan kelak gitu. Hah? Ini lekad tuh kalau nih. Ada iya. Apa iya? Iya. Mulut nih makan minum, baru aja mulut ini. Seduk sih ada. Saya seduk, saya. Iya. Lapar aku. Hei, gamelan itu. Gila artis Gong Bersiap. Gamelan baru. Cecelan ini. Eh, gitu sih. Tapi namanya gini. Ya, oke, diganti baru. Ya, jadi pasti. Lampu mati dulu, galak sih, Bang. Berantem kok. Mula ngrimis gitu. Nu jaja busan. Iya. Ilmu apa ini? Boleh nunas ke tantangan sebenarnya. Ya awak tuh bagi. Bagi sing utang itu. Eh, lepak nih. Sing orang bico. Ilmu-ilmu kawan mungkin kukus bico orang ilmu. Aduh. Lah, di mana, Cik? Sing udah mulai sini makin. Makan. Ya, kayak tua apa? Bumi tenget nih. Cok, bumi tenget. Eh, lepak kita sing bumi doang, bumi lepak. Lepak itu pada orang sih. Apa? Mana, mana lepak itu? Apa? Bumi kada ada di Klungkung. Pada orang gitu. Lepak kan di Klungkung pada orang gitu. Apa? Di Klungkung. Lepak. Bener apa lepak? Oh, lepak kan ini. Hanya ada di Klungkung nih. Sing maksud arti kata lepak itu apa? Lepak, lepak, di Klungkung ada. Klungkung, bener di Klungkung kok, Bos, eh? Lepak. Iya, udah bumi Klungkung, eh? Lu ada lepak, ada cumpai, ada badan, oh, Tegal Besar, Belantas Kidul. Klotok. Klotok, Belantas Kidul, ada Kalimantan Tangkas, ada Kidul, ada Gulawa, ada Candi Deso. Iya, Karangasem deh ya. Ya, Ci, apa tawang Ci tentang lepak? Iya. Ci sing nawang apa lepak? Apa? Zaman biyen ada batu mekrep. Oh. Mekrep, dah, gitu. Batu mekelepak, mekelur-mekelur, dadi lepak. Apa, apa? Oh, gitu? Batu apa, Ci? Batu mekrep. Barang itu. Maksudnya? Batu tuh ngenih, mekrep, kabiah. Oh, barang. Biru. Mekelepak. Mekelepak. Oh. Raos saking gel-gel. Oh, gitu. Oh. Wah, makanya di dini tuh bumi di Klungkung, Pak, bener-bener ada. Bener, dia tahu, Pak. Nekedang ini ulung batu. Apa? Iya, Pak. Itu ulung batu. Ini berapa sakti ilmu itu gede, ngucap, iya, kalau lantas itu mau kejok, pada mau bunyi, tok, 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 tok. Ada lantas persimpangan. Ngajak dan ci ada bumi sing mabates losan. Ngajaran nepuk ci betén kayu, eh. Apa? Apa? Akah. Lantas ngajar ci kakak, mus bukit jamun. Perlu bahas. Eh, bojog ye. Nak nyatuang bumi adan-adan, buat deket di puri, ada nak nyiapin minyak rambut, makanya bumi madan puri jel-jel. Ada bumi ngaran sesuatu. Apa tuh? Tojat. Ada. gumi di kelapa-kelapa. Apa? Nyalian. Ya masih gumi ngorin nak cenik magedi. Apa? Kemuning. Ada masih gumi impossible. Apa? Tak mungkin. Masa sih? Tak mungkin. Ada masih gumi. Bisa ngongkong. Apa tuh? Anjingan. Eh, guys, kita lagi buka kau, guys. Anjingan. Ada masih gumi. Nih, nih, nih. Ada masih gumi. Kamu ada tertarik? Apa tuh? Diengan. Diengan. Ada gumi makesiab. Apa? Getak. Ada gumi itu. Kalau rasa ada masih gumi. Jadi dah. Apa? Tahu. Segala. Biar dah. Tahu, jajo apa tuh, jajo? Itu biar. Jo, jo tahu jak biar. Tapi ngomong-ngomong biar, biar paling apa? Hah? Sekarang di sana. Biar paling uling. Uling Jakarta, ada dari SEA Games, no? Yo, yo, ayo, yo, yo, ayo, yo, yo. Ayo, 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 ayo. Sing nawang lagu, biar paling. Yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo. Uling Tabanan Baturiti, dadongné uling di Losang. Oh. Ada campur kabar aja nunggu. Oh. Cak dulu yang punya mau. Cak dulu. Nyet pertama. Yang paling beli biar paling. Oh, ada nomor dua? Biar kacang hijau. Nomor dua? Biar susu. Uli di dini, uli di Losan? Uli di Losan. Begitu pertempuran aja udah lempang. Oh. Lah, dulu mending lah Pocari Sweat tuh. Oh, udah nunggu. Uli dini di kalah nyamuk. Iya, ada. Di Wayang Kali aja I Madé Sweater. Ayo, sama dan Pocari Sweat. Saya pun aku caci. Iya. Lu mulai dengar lagi. Namanya sing lagi. Iya, iya. Lu mulai. Dia gede, pas gitu, aku mulai mimpi. Lu mulai, lu mulai. Untung ngecokan, kan, bol. Gue coba bol saya, bol. Bol, bol. Kalau dia bicara, "Cika apa sih? Bila cing bisa lihat lagi nyetok kebun." Eh, dia cing ngomong mau lihat ini. Nih. Lebar lihat, galak-galak. Nah. Dia cing ngawak-ngawak. Nah. Ngomong sudah dilihat, cing udah lihat. Cing terus lihat. 12 tahun cing tidak. Eh. Apa? Dini, Ina, Nina, ini dini. Mana? Dia ngawak. Mana ada di jauh? Tunggal di mana ada naiknya hari ini. Banyak yang mau menyebar semua Bali. Semua Bali. Tahu? Yang boleh saja di mana dia undang kok. Nah. Boleh Badung di mana yang boleh saja di mana ini. Undang. Bangké busana nak cenik, begitu silapin liak ngedena. Besar dari ini. Pukul tengah nih. Nah, bangkai bungut secara di ini di dalam Selekat. Selekat. Pasti pojok, nah, banyak itu menengah. Ratu Indonesia seperang sareng sami. Sekarang wae. Ratu. Indonesia seperang sareng sami. Umurnya tingkat cumu, kating tentangkan entang. Duaning orang tanggal mundur secara di kota mriki. Sira! Oh, sira, sira, sira. Oh, ya, ya, ya. Sira! Itu si nulis sih, Pak, ya. Cina, artinya. Ya, gitu. Sakti, sakti. Menglarang, ada lo. Seksi sama celana. Seksi sama celana. Ane lo, anesti ada rancana. Ane lo, seksi sama celana. Ane lo. Hah? Ane lo. Sing mana, no? Nih, nah. Sing ane lo, ane lo. Sing mana kau? Lihat, ane lo, seksi sama celana. Nah, cuman duk, duk, duk. Hei! Bertarung satu lawan satu. Haji. Hei! Oh, sira. Apa biar orang cici tadi? Cimo? Komen sedepung di salon alam yang nyerupis lampu. Yes, what? Lampu, eh. Yes, what? Salon alam. Nah, sing engken kamu gimana lampu tadi? Nah, di undang ini coba. Undang, undang. Boleh banget 17 Agustus, ya. Sama macam udah undang, undang. 1045. Boleh undang-undang dasar tuh. 1045. 1045. 1945. Uang, uang, boleh dong. 1945. Hari ini kemerdekaan Indonesia. Yang ketujuh. Ke-78. Ulang tahun Provinsi Bali yang ke-76. Apa mau cipin? Bali luasnya kuda. 5.400 sekian kilometer persegi. Ya, kuda ada kabupaten. Kabupaten ada kuda satu kota saja. Kuda ada kecamatan. Ada kecamatan 80 kecamatan. Kuda ada kelurahan. Kelurahan ada kan 57 kelurahan. Mana ya? 27. Benar. Kuda apa désa di Bali? Désa di Bali ada triliunan 4000. Awak. 636 désa. Kuda désa adat ada? Désa adat ada 4439. Apa dia? Tawang sih. Iya, bisa lihat di Bali. Iya. Curang. Iya. Kan curang, kan? Nah, jadi kabar. Iya, nah, gua kabar ya. Inggih. Tukang undangané top di TV. Hah? Inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami. Titiang Jero Mangku Wayan Dukceng. Dubior waduh Dukceng. Rahayu pantuan tali. Yeh, céléng. Semeton titiang, napi ké sukseman Calonarang punika? Si Uyan kan wacana niki. Langsung. Undang, langsung yang ini. Undang ya. Hah? Inggih, kapinawak titiang, ida dané para semeton titiang sareng sami. Ada juga macam itu, ada kita kain-kain itu langsung mati. Titiang pangayah Ida Betara saking jagat Tabanan. Wastan titiang Jero Mangku. Ya, tiga. Cangik, ya. Udah cang munyi. Ngeri aja munyi. Menawi semeton titiang sareng sami ring jagat Lépang. Ngwikanin jeroning adnyana bisa nesti meluh hanerang jana. Sapunapi kayune? Durusang. Tiang sing ikut campur. Tukang undang getap bangka. Né orang beririh, tukang undang kanti klungkung ke Cijereh. Niki panak bapa sotring. Eh, cicing doang. Dadong cemit kenapa? Kaknya sember. Dot di tiang keluarga aja mati yo. Iya, udah bungut sini. Om Swastiastu. Ring Ratu Ida Dané sami sané uning, ateluh, atesti, aterang, jero, aning larang, ilmu, pemungkikan, cingak tangan dinya. Niki bukan dua kelinci. Niki tanda kutip khusus ané nglarang pemungkikan. Dua kelinci. Pensiun. Angkel jari. Ah! Nyén betul jodoh. Ah! Oh, saya muang sakti. Sing sakti dua lagi. Sing awak-awak, sing orang lagi undang tuh. Tengil sih. Kenapa tengil? Sulit basur, Jin. Ah, basur. Sulit basur. Eh, ini ada empat di sekolah. Jin, sulit basur. Gede, sikut bumi. Nyoba sepeda. Sepeda, sepeda, nyoba sepeda. Hah? Sulit basur. Sulit. Duh. Paman. Yén diamun-amun. Itu main drama aja kayaknya. Basur, basur. Basur. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya kami itu akan berjalan. Keponakan. Jin zaman. Dongeng ditu misi dengak-dengok di témbok nah. Eh, merasa ke ibu paham ini. Nyoh mirip mencelok ke pura né. Hei! Liak Karangasem! Liak Jembrana! Wah, Bapak pedih ada. Liak Buleleng! Cicing, aku sing ngrambang. Dija uning ané narang lan lo anesti anerang janu yang kita melarang ada pada pemliakan. Dong angon mugek nah. Angon mugek. Angon mugek. Yén mirib gining iba nepuk ada nak bayi. Ayo, ini masih cinta. Bayi masuk dalam kandungan, jadi gini. Ampun, Dek, serius. Ada di baca gitu, ampun, Dek, serius iki. Mediksa dari Sulinggih. Ada di baca gitu, sebulan, Dek, serius iki. Dari Sulinggih. Ada di baca. Cang bisa dong. Sampun dong. Sampun dong. Sandikala. Mas, Mas, lambemu itu lebih ngormat. Tapi si dua si duduk ya. Ulang. Sampun reke sandikala. Bungut mulu, Mas. Itu penyanyi lawas. Apa? Yang Bero. Sampun reke sandikala. Lén suasana jadi. Pada ulun. Ini masih berangkat ke lampu. Lampu eseng. Tadi sini. Widine suejo. Ah, dia hidup. Ah, kemudian, aduh. Gerubuknya nyuk jagat. Aduh, jadi sasukat Diah Ratna Mangali ketulung. Cocok kene. Saja dia. Ino, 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 ino. Wah, tukang kong. Tumben nepuk gong gedé berkempling. Jani banyak bunyi. Banyak. Sing énggal kasih. Lah, pinaka tabing wijang dini di jagat Kediri Raja, tuh tanggilan. Tanggilan. Sasadi. Dini pesu apa ditu? Sing dini. Sing dini. Sing dini. Nah, Patih. Patih. Lunas pura dini, aduh. Gusti Patih luas paluhu, paluhu. Gusti dini sampun sampun. Jagat mriki ring Kediri sampun benyah. Benyah sami mati. Lunas medal. Cing, cang makesial. Eh, tukang semut, boluan kowe. Bebek bocah ini, no. Nah, dia peslak, Ibu. Iya, iya, terus, terus. Inggih, terus, terus, kamu. Sakit masa mati. Iya, titiang, titiang sampun siaga. Natak sepuh Gusti, durus, durus. sawa. Titiang, titiang, niki pada kéné. Menawi asma. Lawan sopir wong topél. Nggih. Iya. Sengap, sopir, topél. Ler, kabéh duwé toples sampun séhat. Inggih, durus, durus ya sampun sayang. Ri kapan tiang, titiang kula sayang, ngiring bila kadi kuwena, Palungguh.